Assalamualaikum teman-teman, hai. Oke, jadi seperti biasa gue akan berikan sebuah tutorial editing seputar video. Jadi di video kali ini gue akan berikan sebuah tutorial kepada kalian semua membuat underwater audio effect atau sering disebut dengan efek suara di dalam air. Nah, tentunya menggunakan aplikasi Sony Vegas Pro. Dan tanpa basa-basi, let's go to the point. Oke teman-teman, seperti biasa kita masuk ke aplikasi Sony Vegas Pro-nya, dan di sini kalian ingat hanya fokus ke audionya, jangan fokus ke video karena di sini aku hanya akan mengedit audionya. Kita coba play terlebih dahulu ya untuk preview. Nah, itu kan suaranya masih utuh seperti biasa. Bagaimana cara kita untuk membuat efek underwater effect-nya? Kalian tinggal split aja tekan tombol S di bagian yang akan kalian kasih efeknya. Contoh seperti ini, lalu kalian masuk ke menu efek audio, lalu kalian cari yang namanya resonance filter. Klik OK. Setelah itu kalian masukkan preset yang namanya mover. Nah, setelah seperti ini kalian atur saja ininya sesuai keinginan kalian. Di sini aku atur lopasnya di angka 85-an mungkin. Nah, seperti ini. Lalu coba kita play. Bentar, nge-lag. Ini kan suaranya masih langsung gitu kan. Caranya agar smooth, kalian tinggal masuk ke ini tengah-tengahnya audio seperti ini, lalu kalian geser aja, bikin transisi gitu. Nah, kayak gini, tarik aja. Bentar. Jangan lupa matiin dulu ininya. Kalian tarik aja seperti ini. Nah, lalu yang sini juga. Nah, kalau di play akan lebih halus, ada transisi suaranya gitu. Enak men. Nah, terus di sini juga kalian tinggal ulangi aja. Kalian pilih footage-nya dan cut audionya sampai mana gitu. Kasih transisi biar halus. Cakep nih. Coba kita play dari awal. Halus men, kan suaranya jadi enak gitu, jadi kerasa di dalam airnya. Ini belum dikasih efek. Kalian kasih efek dulu, resonance filter. Oke, masukkan presetnya. Ini preset bawaan jadi dari efeknya ya, jadi nggak perlu bikin preset lagi. Aku atur dulu tadi 85. Kita play dari awal. Enak suaranya. Nah, jadi seperti itu caranya. Nah, oke teman-teman, cukup segitu saja video gue kali ini. Bila ada yang kurang jelas, kalian bisa tanyakan di kolom komentar. Dan bila kalian ingin request tutorial, kalian bisa langsung komen di kolom komentar bawah, atau kalian bisa langsung DM ke Instagram gue. Nah, dan seperti biasa, jika ada kesalahan dan kekurangan kata, gue minta maaf, and see you in the next video.